Хороша, снежинок тонких хоровод Приносит весть о том, что снова волшебница зима идет. Она пройдет хозяйкой властной И мановением руки Укроет россыпью алмазной, Подернет бархатом, атласом Родимые места свои. Укрылись вмиг песцовым мехом Просторы тундры и тайга, И залилась хрустальным смехом Красавица якутская зима. Грозный владыка севера Чисхан был и остается по сей день самым могущественным на полюсе холода. 9 месяцев в году он властвовал на этой земле и беспощадно карал любого, кто решался покинуть свой дом и теплый очаг. И только один бедный парень-рыбак отличался смелостью. Круглый год он добывал себе и своей округе пищу ловлей рыбы. Даже в дни самых трескучих морозов он бросал вызов грозному владыке севера Чисхану и шел на свой промысел. Так он спасал людей от голода. Күөх боллоох Байанай барахсан, Күндүлүүр диэбэт сыл ахсын, Быстыбат баайыттан бэрсэрэ, Бар дьону куруутун үөрдэрэ. Халлааным, кылааҥҥын кыларыт, Хахсааттаах тыалларгын оҕурдаа, Мус чоҥку санааҕын уҕарыт, Муҥхаһыт саханы уруйдаа. Бедному рыбаку нравилась небесная красавица, путеводная звезда Чолбон-Куо. Она одна в холодные ночи согревала сердце и показывала дорогу домой. Но знал он, что не быть им вместе никогда. Звездой нетленной для меня, где б ни был я, всегда сияешь. Мои пути благословляешь, и все нужней день ото дня. Вознамерился однажды Чисхан стать еще могущественнее и властвовать по всей земле. Решил он затмить добрую яркую звезду Чолбон-Куо, забрав ее силы и тем самым погрузить землю в леденящую тьму, окутать смертельным холодом. Буурҕа ыһыырар, буурҕа хаһыырар, хаары тыйбахтыыр, хаарынан ыспахтыыр, хабыр тыыннаах тымныы, хаайар тыыннаах тыынынан, муус муора тымныы оҕуһа хабыр тымныынан хаарыйар. Грозный Чисхан превратил Чолбон-Куо в ледяной кристалл. И яркий свет ее угас. Загоревал паренек без своей любимой, затасковал, заныло его сердце человеческое. Не мог он жить без нее на этой срединной земле. и решил освободить Чолбонко от чар владыки севера Чесхана. Чолбон, полярная звезда, услышь и улыбнись. Лучом до сердца, о звезда, дотронься, дотянись. Чолбонко услышала голос любимого и проложила ему ступени из северного сияния. По ним он легко добрался до вершины неба, но до любимой было еще далеко. Тогда раскинул сети, взобрался по ним, стал бросать свои снасти, поднялся по ним. Силы его были на исходе. В отчаянии он запел тоюк, полную любви и тоски. Услышал песню рыбака Чисхан и наслал стужу, которой еще не было доселе. И тогда рыбак достал свои припасы, замороженную рыбу. Стал он ее строгать якутским ножом. Каждую стружку он аккуратно прокладывал, словно тропинку. Наконец он дотронулся до заколдованной Чолбон-Куо и спас любимую от ледяного заточения. Засияла полярная звезда так, как не сияла никогда раньше. Но сам рыбак превратился в звезду, название которой мы не знаем до сих пор. В память о тех событиях в дни начала зимы собираются люди севера на праздники Строганины и выстраивают башенки из искусно вырезанных стружек нежной жирной рыбы, будто бы пролагая путь к небу, как бедный рыбак, который прокладывал дорогу к любимой Чолбон-Куо. Үтүө киэһэннэн бүгүн ахсынньы маҥнайгы күнэ кыһын Саха сириттэн саҕаланар. Бырааһынньыгынан бука барыгытын! Добрый день, дорогие жители и гости северной столицы! Дьэрэ күнү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ олус үөрүүлээх күн. Кыһыны көрсөр тэрээһиммит сүрүннүүр күнэ үүннэ. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээлбит саҕаланна. Дьокуускай куорат тэрийэн ыытар тоҥ балык кыһыытыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи Строганина күрэҕин бу өрөгөй спорт киинин киэҥ уораҕайыгар, ону тэҥэ аһаҕас эфиргэ күөх экран нөҥүө ыытан саҕалаан эрэбит! Мы рады видеть вас, настоящих любителей и ценительных северных деликатесов, на празднике Строганина 2024! Бүгүҥҥү күрэҕи иилээн саҕалаан ыытыахпыт. Биһиги Владимир Тимофеев. И моя прекрасная соведущая Гея Буртахова. Дьэ доҕоттор, үөрэ-көтө бүгүҥҥү киэһэбитин саҕалыаххайыҥ дьэ бүгүҥҥү кыһын кэлбит күнүнэн үөрбүт-көппүт дьон барбыт доо! Дьэ уонна доҕоттор, тыҥааһыннаах кэммит кэллэ. Ытыспыт хабыллыар диэри таһынан биэриэхэйиҥ. Өрөспүүбүлүкэбит күүстээх хамаандаларын үөрэ көрсүөхэйиҥ. Уважаемые болельщики, если вы сейчас присутствуете в зале, давайте же будем бурными аплодисментами встречать команды. Дорогие друзья, встречайте искусных мастеров, участников конкурса «Строганина 2024»! Күндү доҕоттор, көрсүҥ Бүлүҥ улууһут, Булуҥ улууһуттан бастакы нүөмэрдээх хамаанданы Сардана Горохованы уонна Аркадий Алексеевы. Ытыспыт тыаһын таһынан биэрэбит бу биһиги бастакы нүөмэрдээх хамаандабыт. Встречаем команду под номером 2 из Гагаринского округа города Якутска Викторию и Николая Лаптевых. Ваши аплодисменты! Үһүс нүөмэрдээх команда Дьокуускай куорат Кангалас микрорайонуттан Яна Хитсун уонна Альберт Бондарев. Встречаем команду под номером 4 из села Маган города Якутска Александра и Михаила Березкиных. Таһынан биэрэбит. Көрсүҥ бэһис нүөмэрдээх хамаанданы Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Мария Соловьеваны уонна Дмитрий Сидоровы. Встречаем участников команды под номером 6 из Октябрьского округа города Якутска. Марьяну Наумову и Василия Баланова. Күндү доҕоттор сэттис нүөмэрдээх хамаанда Өлөөн улууһуттан Айталина уонна Николай Самсоновтар. Аплодисменты, друзья! Перед вами команда под номером 8 из Оймяконского улуса. Мария Максимова и Анатолий Адаскиров. Таһынан биэрэбит күндү доҕоттор. Көрсүҥ тохсус нүөмэрдээх хамаанданы Дьокуускай куорат промышленнай округуттан Элеонора Алексееваны уонна Андрей Черноградскайы. Встречаем команду под номером 10. Команду русскоустинцев Лидию Ефимову и Василия Самойлова. 11 нүөмэрдээх хамаанда Дьокуускай куорат Сайсарскай округуттан Елена уонна Александр Винокуровтар. Далее встречаем команду из строительного округа города Якутска под номером 12 Викторию Ефимову и Андрея Слепцова. Көрсүҥ 13 нүөмэрдээх хамаанданы Томпо улууһуттан Валентина уонна Николай Эверстовтары. Встречаем команду под номером 14 из Усть-Янского района. Александру Иннокентия Колесовых. Көрсүҥ 15 нүөмэрдээх хамаанданы Дьокуускай куорат центральнай округуттан Оксана уонна Николай Николаевтары. И встречаем команду под номером 16 представителей строительной компании ОА «Капитал» Ирина Тодоренко и Ростислава Кобзева. Дьэ ити курдук кыттааччыларбыт олуһун диэн долгуйаллар. Күүтэн-күүтэн, кэтэһэн-кэтэһэн номнуо ахсынньы маҥнайгы күнэ үүннэ уонна дьэ күрэхпит саҕаланара бу кэллэ. Маны таһынан күрэх быыһыгар улуустар бэйэлэрин хамаандаларыгар ыалдьааччыларга туһунан күрэх биллэриллэр. Ону биһиги ыытааччылар кыайыылааҕы быһааран тэрээһин бүтүүтүгэр түмүгүн биллэриэхпит. Вова, биһиги иккиэн бэйэбит быһаарар эбиппит. Э, хорошо. Кыайыылаахтары. Ол эбэтэр ыалдьааччылар манна кэлбиккит ким хаамай күүскэ таһынар, ким саамай дьэ көхтөөхтүк кыттар киһиэхэ биһиги Кэбээйи улууһуттан ньидьили эмис собото бэлэх кэтэһэн турар. Онон күндү көрөөччүлэр күүскэ таһынан көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Дьэ таһынан көрдүөххэ эрэ доҕоттор. Хаамай күүскэ ким таһынар эбитий? А, маладьыастар! Как будто слабо. Давайте громче, болельщики, вы здесь? Ну что ж, дорогие друзья, разрешите огласить основные этапы нашего конкурса. Первый этап – домашнее задание. Блюдо из свежемороженой рыбы на свободную тему, где оценится креативный подход, оригинальность и законченность композиции. Второй этап – отборочный. Учитывается скорость строгания. По итогам второго этапа конкурса в суперфинал выходят 6 команд. И, конечно же, третий этап – это суперфинал. Оценивается качество строгания. Команда-победитель определяется по общему количеству баллов из числа участников, вышедших в суперфинал. Каждый этап оценивается по пятибалльной системе. Ну что ж, и давайте, друзья, мы представим сегодняшнее наше почетное, многоуважаемое жюри сегодняшнего нашего конкурса. И встречаем наш первый член жюри. Это Николай Васильевич Атласов, председатель жюри, бренд-шеф этнокомплекса «Усадьба Атласовых», амбассадор якутской кухни, региональный представитель Ассоциации шеф-поваров России, шеф Симс, член гильдии шеф-поваров России. Владимир Евгеньевич Дорожкин, заместитель главы городского округа город Якутск. Следующий наш почетный жюри Ян Владимирович Хододевский, модератор программы «Гостеприимные города» школы управления Сколково, город Москва. Сергей Леонидович Диадоров, руководитель аппарата Якутской городской думы. Алексей Иванович Птицын, основатель предприятия по переработке рыбы «Хоту Балык», обладатель номинации «Качество строгания 2019», обладатель Гран-при конкурса «Строганина 2018» и 2021. Кривошапкина Василина Васильевна, секретарь, заведующая Центром культурно-массовых проектов. Давайте подарим бурные аплодисменты нашим многоуважаемым. Еще раз, друзья, еще раз бурные аплодисменты. Дьэ оттон уһаппакка кэҥэппэккэ күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги маҥнайгы көрүҥүнэн кыттааччылар дьиэтээҕи сорудах үлэлэрин көрөбүт. Ол эбэтэр кинилэр дьиэлэригэр бэлэмнээн аҕалбыт бүлүүдэлэрин. И ну что ж, друзья, и на первый этап мы приглашаем со своим домашним заданием команду под номером 1. Дьэ, пожалуйста, волонтердар биһиэхэ манна астарын таһааран биэриэхтэрэ. Команда под номером 1 и их блюда. Дьэ, бүлүүдэлэрин билигин билиһиннэрэн кэпсиэхтэрэ. Наһаа үчүгэй тугу эрэ Күндү доҕоттор дорооболоруҥ өссө биирдэ уонна тутан бу бүлүүдэҕитин кылгастык 30 сөкүүндэ бэриллэр сөп кэпсииргитигэр. Үтүө киэһэ. Бу биһиги оҥоһукпут туох диэн кыһыҥҥы балыктааһын. Бу манна бураанынан киирэн ойбону. Ойон бу тугуна балыктаан диэбит курдук кыһыҥҥы балыктааһын. Наһаа үчүгэй бураанынан диэн көрдөрөн кэбиһэбит. Маны оттон бары күндү доҕоттор көрүҥ. Дьиэтээҕи сорудах бастакы нүөмэрдээх кыттааччылар киэннэрин көрдүбүт. Ытыспыт тыаһа. Махтанабыт. Аплодисменты, аплодисменты. Билигин иккис нүөмэрдээх хамаанданы кытары билсэбит. Баһаалыста иккис нүөмэрдээх хамаанда тахсаргар. Здравствуйте, здравствуйте. А, представьтесь, пожалуйста, представьте а, ваше сегодняшнее блюдо. О, э, друзья, вы видите это? Вы видите? Ага. Скажите немножечко, пожалуйста. Үтүө күнүнэн күндү кыттааччылар, дьүүллүүр сүбэ, истиҥ иһирэх көрөөччүлэр. Орто туттан ойор күннээх, орто халымалууһуттан төрүттээх уонна улуу Ойуунускай убайдаах, Ытык Таатта сириттэн төрүттээх, Доллоох Дьокуускай куорат Гагаринскай түөлбэтигэр олохсуйан олорор Лаптевтар диэн ыаллар буолабыт. Биһиги бүгүн күрэххэ кыттар позициябыт саха омук ыалдьытымсах омук. Кини ыалдьытымсаҕа өһүн хоһоонуттан саҕалаан күннээҕи олоҕугар тиийэ биллэр. Диэн санааттан сиэттэриллэн оҥоһуллубут Якутск гостеприимный диэн композициябытын дьүүллүүр сүбэ сыанабылыгар таһаарарбытын көҥүллээҥ. Мы продолжаем и встречаем команду под номером 3. Под со своим домашним заданием. Здравствуйте. Ага. Здравствуйте. Итак, рассказываем про свое блюдо. Хотим поприветствовать многоуважаемое жюри и зрителей данного фестиваля. Наше блюдо называется «Северное сияние», в котором мы хотим показать всю красоту нашей Северной Республики. Здесь у нас житель Севера, Ураса из, из строганины, строганина с красной икрой, свежевыловленные караси и тарталетки в форме рыбок с индигиркой. Молодцы, наһаа үчүгэй таһынан биэрэбит. Санатабыт бу үһүс нүмердээх команда. Спасибо вам. Аны туран күнү доҕоттор билигин көрсүҥ төрдүс команданы. Четвертая команда. Команда под номером 4. Оп, какое классное блюдо. Ну, немножечко расскажите, пожалуйста, Капсян. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, дьүүллүүр сүбэ, биһи Березкиттар дьиэ кэргэн Магаҥҥа олоробут. Аҕабыт Скин Михаил Михайлович Орто Халыматтан төрүттээх Байды нэһилиэктэр Чурапчыттан төрүттээхпин мин Чурапчы Чакырыгар эмиэ привеппитин тиэрдэбит композициябыт аата Дьол уйата икки таптаспыт Куба дьиэ кэргэн сылынан кыраһыабай дьоллоох дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн бэриниилээх буоллун диэн композициябыт Орто Халыма эмис да эмис минньигэс да минньигэс сыалаах тоҥ балыгыттан оҥоһуллубут композициябытын сэргээн Төрдүс номердээх команда, но встречаем на нашей сцене команду под номером 5. Команда под номером 5. Үтүө күнүнэн дьара билигин дьиэтээҕи үлэлэрин тыый дьара кэпсээрин олус интэриэһинэй бу көрөөччүлэр диэки көрөн тураҥҥын Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, кыттааччылар, дьүүллүүр сүбэ. Биһиги буоллаана бу Мэйэ Хаҥалас улууһуттан Майа Владимир Петрович Ларионов аатыттан оскуолаттан кэлэн турабыт, агро школаттан. Биһиги үлэбит дьыл оҕуһа диэн. Дьыл оҕуһа океантан тахсыбыт төрөөбүт океаҥҥа киирэр диэн тымныыны муоһунан билэллэр диэн төһөнөн улаатар да оччонон муоһа улаатан иһэр диэн ол иһин биһи дьыл оҕуһун оҥордубут уонна индигирканы арааһынайдаан маннык океан туохтарыгар майгынната сатаатыбыт. Наһаа да үчүгүйдүк оҥорбуттар өссө муус мууһунан тута сылдьаллар. Өссө балыгынан оҕус оҥорбуттар. Үчүгэй буолбатах да. Дьэрэ де хаһыс нүөмэрдээх команда бытытай бэһис нүөмэрдээх команда барда да? Аха, билигин көрсүҥ алтыс нүөмэрдээх команданы. Команда под номером 6, дорооболоруҥ, пожалуйста. Ага. Дьэ, кэпсээн. Добрый день, уважаемые гости и уважаемые жюри. Наше блюдо называется «Цветение тундры» в честь праздника лета, начала лета. Вот она состоит из двух разных рыб, белой рыбы и арктического гольца, из свежемороженых ягод и икры красной. Спасибо, спасибо. Мы провожаем вас бурными аплодисментами. Друзья, команды, напоминаю, у нас 30 секунд, и все можно было рассказать о блюде. Хорошо, друзья? И встречаем на сцене нашу следующую команду. Перед вами команда под номером 7. 7. Бииртэн биир үчүгэй бүлүүдэлэри таһааран көрдөрөллөр биһиги кыттааччыларбыт тыы икратын кытары уурбуттар баһаалыста. Уважаемые члены жюри, дорогие гости, к вашему вниманию представляем нашу композицию из основных деликатесов севера. Блюдо называется «Дары севера». Тут представлена индигирка из чира, соленый, копченый чир, оленей язык и икра пелядь. Махтанабыт билигин бу аһылыгы дьүүллүүр сүбэҕэ дьэн биэрэллэр. Онтон билигин көрсүҥ ахсыс нүөмэрдээх команданы. Дорооболоруҥ. Уксөдәрә. Дохсун тыстыһа доҕоттор. Нөрүөн-нөргүй буолуохтун бу саалаҕа мустубут бука бары ыалдьыттар уонна киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһигитин тымныы полюһуттан, Өймөкөөн улууһуттан итиитик истиҥник кырыа кыһын саҕаламмытынан эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Хоту дойду хоһуун дьонун эмис балыктарынан эһиэхэ анаан биһиги маннык композицияны бэлэмнээн аҕаллыбыт. Бу композициябытыгар биһиэхэ киирдэ Лабыҥкыр күөлүттэн бултаммыт бырынааттаттан тоҥ балык. Уонна биһиги бу блюдобыт сүрүн идеята тымныы полюһа Өймөкөөн диэн. Манна зима ночная Якутии диэн буоллаҕына аан бастаан тымныы сүрүн тутар улуус Өймөкөөн улууһа буолар. Биһиги Өймөкөөн улууһугар баар Чысхаан резиденциятын ойуулаатыбыт. Манна баар Чысхаан бэйэтэ, тымныы оҕуһа уонна Өймөкөөҥҥө баар көмүс хатырыктаах эмис балыктар. Махтал, улахан махтал. Это у нас команда под номером 8, это где? И встречаем команду под номером 9. Аха. Дорооболоруҥ. Дьэ билигин эһиги медиатааҕы үлэҕитин кэпсиигит көмүскүүгүт. Добрый день, уважаемые жюри и гости столицы и жители города. Поздравляю вас с праздником. Зима начинается с Якутии. Это вот мы представители промышленного округа. У нас блюдо называется экспромт, так как мы жители города, все нам все быстро надо. Тут находится красная, черная икра. К сожалению, баклажанной икры нету, заморской, так что не сезон. Спасибо вам. Где промышленный округ? Ура! Махтал. Билигин көрсүҥ онус нүөмэрдээх команданы. Десятая команда. 10-я команда. Ага. Пожалуйста, расскажите о своем блюде. Добрый вечер, уважаемое жюри, гости, зрители и участники. Мы представляем две разные семьи, но родом из одного села, село Русское Устье. В каждой семье нашего села готовят строганину двумя способами. Первое – это стружки, которые делают все. А второй способ – это рубанина или расколотка. В основном этот способ бывает летом. но мы попробовали, сделали зимой. А, еще, когда мы настрогаем стружки, остается казанок. Казанок мы съедаем полностью, и остается только голова и маленький хвостик. А, и подаем мы только с солью, перцем, лук и кетчуп. Спасибо за внимание. Спасибо. Онус командата билигин салгыы көрсөбүт. Далее встречаем команду под номером 11. 11 на нашей сцене. Дорооболоруҥ. Дьэ билигин 11 нүөмэрдээх кыттааччыларбыт дьиэтээҕи сорудахтарын көрөбүт. Тыый! Таһынан биэрэбит доҕоттор бииртэн биир ураты көстүүлэр. Дьэрэ уонна тон кэпсиибит дьэ бу дьиэҕэ үлэҕитин хайдах туох темалаах оҥордугут? Үтүө күнүнэн күндү жюрилар, уонна Саха сирин олохтоохторо. Биһи композициябыт, анаатыбыт бу Год семьи Российской Федерации, онно Год детства Республики Саха-Якутия. Биһи манна бу семьяны көрдөрдүбүт, балыктыы сылдьалларын, онно бу это многодетная семья, онно бу элбэх балыктаахтар. Олус үчүгэй, билигин дьүүллүүр сүбэ ини барытын сыаналыаҕа. Аны билигин күндү доҕоттор көрсөбүт 12 нүөмэрдээх команданы. Здравствуйте. Скажите. Ага. Дәрәп. Дорҕоонноох дорообо эйэлээх эҕэрдэ. Биһи бу строительный округ представителлэрэ кэллибит. Биһиги бу уһуннук толкуйдаан бараммыт композициябытыгар Өлүөнэ өрүс очуостарын таллыбыт. Эһи көрөргүтүгэр бу манна ынырык сибиэһэчиир уонна убаһа этэ. Махтал. Махтал Охана. Перед вами встречаем на сцене команду под номером 13. 13 нүөмэрдээх кыттааччыларбыт сэмэй баайдык мичээрдээн тахсан кэллилэр. Аха, уонна тон дьиэтээҕи сорудахтарын билигин эһиэхэ анаан көмүскүөхтэрэ. Бииртэн биир үчүгэй нүөмэрдэри көрдөрөн иһэллэр, баһаалыста. Всем добрый день, уважаемые жюри и гости, жители города Якутска. Мы представляем, мы семья из Томпонского района, семья Эверстов. Хотим представить вам наше домашнее задание «Горы Томпонского района». Наша семья очень любит отдыхать на природе, особенно привлекает красота горной местности. И поэтому тем самым мы хотели передать всю красоту величайших гор Томпонского района. А также тут есть водопады Рапунцель. Многие знают его. Вот из строганины сделана горы и юрта. Махтанабыт, спасибо. Дьэ доҕоттор билигин көрсөбүт 14 нүөмэрдээх команданы. Команда под номером 14. И расскажите, пожалуйста, о своем блюде. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин ытык-мааны дьоно биһиги Усуйаана оройуонтан Колесовтар диэн ой долгуйдум Колесовтар дьиэ кэргэттэрэ кэлэн турабыт. Так дьиэтээҕи үлэҕэ биһиги төрөөбүт сирбит аһа диэн ааттаах тугу композицияны оҥорон аҕаллыбыт. Бу курдук биһиги тумаппыт манна киис тиҥилэҕин моруоската уонна тоҥ балыгыттан харыйа. Хайдах курдук кыһаллыбыттары биһиги бииртэн биир көрөөччүлэрбит, кыттааччыларбыт таһынан биэриэхэйиҥ. А теперь встречаем, друзья, также бурными аплодисментами команда под номером 15. Үөрэ-көтө көрүстүлэр, сөп дьонна дьиэтээҕи үлэҕитин баһаалыста кэпсээҥ. Киин уокурук уонна Николаевтар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан көрөөччүлэрбитигэр уонна дьүүллүүр сүбэбитигэр уруй-айхал буолуохтун. Дьиэ кэргэн дойдуга уонна оҕо ыла Сахабыт сиригэр биллэрибитинэн сибээстээн биһи манна дьиэ кэргэн дьиэтин-уотун көрдөрө сатаатыбыт. Киһи көрөн интириэһиргиир балыгынан маннык ама оҥороллор дуо диэн дьон фантазията дьэ киһини сөхтөрөр. Уонна доҕоттор, түмүктүүр 16 команданы ыҥырабыт. Команда под номером 16. Здравствуйте, здравствуйте. Расскажите, пока, пожалуйста, о своем блюде. Добрый день, уважаемые зрители и жюри. Сегодня праздник. Зима начинается с Якутии. Наша композиция созвучна этому празднику. И рыбалка начинается с Якутии. А блюдо называется сугудай. Спасибо. Спасибо. Дьэ, бастакы этапы манан түмүктэнэр. На этом заканчиваем наш первый этап. Бастакы нүөмэрдээх дьиэҕэ уонна доҕоттор билигин сыанаҕа кыталык аар артык умсан үҥкүү бөлөхтөрө. Аплодисменты, друзья, аплодисменты. Ити курдук мин бүгүн дьэ кэмниэ яннаан маардары тыаларын уордаан, көтөбүн дойдубар мунхалыы, көрсүй дуу эбэм айхаллыы. Дорогие друзья, мы начинаем второй этап нашего конкурса, конкурса «Скорость строгания». Участникам необходимо выполнить задание. Мужчина строгает, а женщина складывает в горку на подносе до синей ленточки. Бу түһүмэххэ дьүүллүүр сүбэ маҥнайгы үс түргэнник кыһан кыайбыт хамаанданы талан аныгыс түһүмэххэ киллэрэр. Здесь сегодня у нас выходит 8 команд. И давайте же встречаем. Көрсүҥ Булуҥ улууһуттан бастакы нүөмэрдээх хамаанданы Сардаана Горохованы уонна Аркадий Алексеевы ытыспыт тыаһа таһынан иһэбит. Встречаем команду номер 2 из Гагаринского округа города Якутска Викторию и Николая Лаптевых. Үһүс нүөмэрдээх команда Дьокуускай куорат Кангалас микрорайонуттан Яна Хитсун уонна Альберт Бондарев. Встречаем далее команду под номером 4 из села Маган город, э, города Якутска Александру и Михаила Березкиных. Көрсүҥ бэһис нүөмэрдээх хамаанданы Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Мария Соловьеваны уонна Дмитрий Сидоровы. Встречаем участников под номером 6 из Октябрьского округа города Якутска Марьяну Наумову и Василия Баланова. Сэттис нүөмэрдээх хамаанда Өлөөн улууһуттан Айталина уонна Николай Самсоновтар. И перед вами команда под номером 8 из Аймекенского Луса Мария Максимова и Анатолий Атастыров. И для объективной оценки работы мы приглашаем наше почетное жюри на сцену. На втором этапе учитывается скорость строгания. По итогам второго этапа конкурса в суперфинал выходит с первой группы три команды. Дьэ ити курдук убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ кыттааччыларга чугаһаатылар уонна тон билигин биһиги саҕалыахпыт эрэ иннинэ биһи хамаанда биэрэрбитин кэтэһэҕит. Дьэрэ, биһигини Саха национальнай көтүрүһүннэрэ компания устар көрөөччүлэрэ эмиэ онон дьэ ыһыытаан-хаһыытаан биэриэхэйиҥ! Бэйэбит дьоммутугар ыалдьыаххайыҥ биир куул собону сотору кэминэн биһиги туттарыахпыт. Сеп, дьэрэ, жюри готовы? Готовы. Участники готовы? Готовы. Итак. Ну что ж, команды готовы и все вместе. Раз, Раз два, два, три! Начали! А болельщики, не сидим просто так, мы кричим за вашу команду! Громче! Ну что ж, мы смотрим, что команды начали строгать. Түргэнник ким балыгы кыһара эбитэй диэн. Да, друзья. Я напоминаю командам, что кто закончит, друзья, первым, поднимаете руку. Сразу же, друзья. Ким бастакыннан бүтэрбит илиигитин уунаҕыт. Ну что, друзья, мы видим невероятную скорость строгания, потому что это открытый республиканский конкурс Строганина 2024. А мы желаем а, командам удачи. И болельщики, давайте покричим! Дьэ кыһаллаллар да кыһаллаллар, түргэн-түргэнник хамсаналлар. Ким кыайыылаах буолуой? Ким түргэнник кыһарыттан тутулуктаах, ким бастакы бүтэрбит илиитин уунар. Кто первым закончит, тот поднимает руку. Дьүүллүүр сүбэ барытын көрө үөрэтэ турар. А я напоминаю, что второй этап нашего конкурса – это скорость строгания, где необходимо выполнить задание. Мужчина строгает, а женщина складывает горку на подносе до синей ленточки, друзья. Ну что, друзья, мы видим, видим невероятную скорость. Э, невероятную скорость, друзья. Команды стараются, им нужна ваша поддержка, болельщики! Вова тэнэн бэйэҥ кыайан балык кыһаҕын дуо? Оу! Түргэнник кыһабын, а так кыһабын. Кыһарын кыһаҕын кынан баран балар курдук түргэнник кыспатыҥ буолуо да? Ото манна көрүҥ эрэ, хайдах курдук кэрэ аҥардара көмөлөһөллөрүй эр дьонноругар. Биир хамаанда буоланнар, кыайыы туһугар кинилэр кыһалла-мүһэллэ тураллар. Кинилэр түргэнник кыспыттарын аанньа өссө киэргэтэн уураллар эбит. Маны көрөөччүлэр эмиэ болҕомтолоохтук көрө олорор буолуохтааххыт. А я напоминаю, если команда дойдет до, си, э, до синей ленточки, доведет свою горку, должна поднять руку. Күндү доҕоттор, аһаҕас республиканскай строганина 2024 күрэхпит иккис этабыгар киирдибит. Хайалара түргэнник кыһан рын билигин биһиги дьүүллүүр сүбэбит быһаарыахтара. Кинилэр дьэ бары өттүттэн көрө сылдьаллар, үөрэтэллэр. Биһиги кыттааччыларбыт кыһаллаллар. Дьэ доҕоттор, бу түһүмэххэ биһиэхэ аҕыс хамаанда бар, 8 команд. Команда под номером 1, команда под номером 2, под, команда под номером 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Дьэрэ билигин биһиги бэрэбиэркэлиэхпит, биһиги ыалдьааччыларбытын. Ыалдьааччылар баарбыт доо! Ый. Отон ол өттүтүгэр хайдара хаҥарбат. А, хайдара ол өттүтүгэр хаҥарбатылар быһылаах. Уважаемые болельщики, вы здесь? Барытын көрө сылдьабыт кыайыылаахтарга биһиги ыалдьааччыларга Так, ну биир что куул здесь? собо. Ну что ж, друзья, страсти накаляются. Здесь просто идет ожесточайшая борьба на Строганина 2024. Ну и тоже, ну кто же доведет свою горку, свою горку? Хайалара кыайара эбитэ буолла, ону билигин биһиги сотору кэминэн хайаан даҕаны билиэхпит. Бүтэрбит киһилиитин уунна даҕаны. Дьэ дьүүллүүр сүбэ астыммыт эрэйдээхтэр. Барытын туох баар тугу тутуһаннар дьэ оҥоро олороллор. Биһи кыттааччыларбыт Көрдөххө эрэ боростой курдук буолуо, ол эрэн оҥоро турарга, кыһарга, өссө уурталаан иһэргэ мин саныахпар ыарахаттардааҕа буолуо, а, Вова? Оннук по. Мне кажется, еще сейчас еще огромную роль играет тепло. Тепло в здании и, конечно же, рыба тает мгновенно. Но команды очень хорошо показывают свой уровень. И давайте же поддержим их бурными аплодисментами. Ыалдьааччылар элбэх кэлбиттэр бүгүн. Саратабыт бүгүн нүттэн биһиэхэ ахсынньы ый маҥнайгы күнэ үүннэ. Кыһын Саха сириттэн хаҕаланар бэстибээл чэрчитинэн Строганина 2024 аһаҕас республикатааҕы күрэхпит буола турар. Онуоха иккис түһүмэхпит. Ким түргэнник кыһар эбитий? Ох, бастакы кыттааччыбыт бар. Бастакы командабыт бар. Это команда под номером 3. Команда под номером 3. Бастакыннан бүтэрдилэр диэтилэр. Да, на втором этапе выходит команда под номером 3. Это команда из Яку... города Якутска, Кангалас, микрорайон Кангаласы. Яна Хуцин и Альберт Бондарев. Аплодисменты, друзья. Если они подняли руку. Дьэрэ иккис ким бүтэрэр эбитий? Илэрин умнулар онно түгэххэ. Я напоминаю, что по итогам второго этапа конкурса «Суперфинал» выходит с первой группы три команды. Дьэрэ иккис кыттааччыны буллу илиилэрин ууннулар. Дьүүллүүр сүбэ барытын бэрэбиэккэлиир илиилэрин ууннахтарына. Команда под номером 2 из Гагаринского округа города Якутска. Ну что ж, многоуважаемые жюри, у нас Осталось выбрать еще один. Где? Да, выбрать еще одного. Бүтэрэн бараннар хайдахтаах курдук үөрэллэри астыналлары. Дьэрэ, үһүс кыттааччыны мантан булуохпутун наада. Кинилэр финалга тахсаллар. Тыҥааһыннаах киирсии буола турар, бары долгуйаллар. Ханнык эрэ нүөмэрдээхтэр дьэ ууналлар, ол диэки көрдөрүөхэйиҥ эрэ, маны дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ көрөн баран ылынар. Убаастабыллаах жюри ханныктары таллыгытый? Хаһыс нүөмэрдээхтэри таллыгыт? Ну что ж, многоуважаемые жюри, мы определили, определили ли мы, да, друзья, троих выбрали, троих выбрали. Да, можете огласить, огласить можете, пожалуйста. А, В следующий тур проходят команды под номерами 2, 3 и номер 6. Эҕэрдэлиибит таһынан биэрэбит. Аплодисменты, аплодисменты, друзья. Кыттааччыларга барыгытыгар махтанабыт. Давайте подарим бурные аплодисменты, друзья, бурные аплодисменты. И с песней «Зима начинается с Якутии» вас поздравляет Сулустан Копырин и Нелли Соболева. Күндү көрөөччүлэр эһиги иннигитигэр дьиҥнээхтии хотугулутыыннаах Гулун народнай үҥкүү ансамбла. друзья! Ну что, дорогие друзья, мы продолжаем наш второй этап. И на сцену приглашается вторая группа. И жюри на этом этапе продолжает оценивать скорость строгания, а также определяет трех финалистов во втором заходе. Многоуважаемое жюри, если, ну, пожалуйста, выйдите на сцену. Сейчас мы пригласим вторую нашу группу команд. Дьэ эмиэ иккис бөлөххө аҕыс хамаанда киирдэ, көрсүҥ тоҕус нүөмэрдээх хамаандан, тохсус нүөмэрдээх хамаанданы Дьокуускай куорат промышленнай округуттан Элеонора Алексееваны уонна Андрей Черноградскайы. Встречаем команду под номером 10 русско-устинцев Лидию Ефимову и Василия Самойлова. 11 нүөмэрдээх хамаанда Дьокуускай куорат Сайсаарскай округуттан Елена уонна Александр Винокуровтары. Встречаем команду из строительного округа города Якутск под номером 12 Викторию Ефимову и Андрея Слепцова. Көрсүҥ 13 нүөмэрдээх хамаанданы Томпо улууһуттан Валентина уонна Николай Эверестовтары. Встречаем команду под номером 14 из Усть-Янского района Александру Иннокентия Колесовых. Онно дьүүллүүр сүбэ эмиэ баһаалыста манна кэлэргитигэр эһиги кэллигит даҕаны тутатына саҕалыыбыт. Кыттааччыларбыт бэлэмнэр, дьүүллүүр сүбэни күүтэллэр. Биһиги чэ кыһын диэтибит даҕаны саҕалыахтара. И встречаем команды под номером 15, которая представляет город Якутск, Центральный округ, Оксана, он и Николай Николаев ТР. А также встречаем команду под номером 16, представителей строительной компании ООО «А-Капитал» Ирину Тараненко и Ростислава Кобзева. Дьэ дьүүллүүр сүбэ чугаһаата. Жюри готовы. Команда тоже готовится. Итак. Мы продолжаем второй этап конкурса, где учитывается скорость строгания. По итогам этапа суперфинал выходит из второй группы. Также три команда. Раз, два, два, три! Начинаем! Мы начинаем наш второй этап. Скорость строгания. Сирэйдэрэ харахтара олох уурбут туппут курдук. Кыһаллаллар да кыһаллаллар. Мантан үс кыттааччыны талыахтаахпыт. А мы напоминаем, что если команда доведет свою горочку до синей ленточки, поднимайте команду, поднимайте руку, как закончили. Молодцы, болельщики, давайте громче, вас не слышно! Дьэ, кимнээх бастакыннан бүтэрэллэр эбитий. Ыксыыллар да ыксыыллар. Дьүүллүүр сүбэ көрөр. Ким түргэнник кыһар диэн. Бу бөлөхтөн, бу аҕыс кыттааччыттан эмиэ үс бастыҥнары талабыт. Көрдөххө эрэ чэпчэки курдук буолар эрээри кыһарга уонна оҥорорго киэргэтэн биэрэргэ ыарахаттардаах. Мы наблюдаем, что наши участники искусно владеют ножом. Сейчас все-таки игра на скорость, поэтому очень напряженный момент сейчас идет у команд. Нужна ваша поддержка, болельщики. А мы напоминаем, что это второй этап нашего конкурса, открытого республиканского конкурса «Строганина 2024». Өрөгөй культура кииниттэн биһиги республика олохтоохторугар бука барыгытыгар эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Эмиэ тэбис-тэҥҥэ күөх экран көрөөччүлэрэ эмиэ ыалдьа олорор буолуохтаахтар. Дьэрэ, ким бастакыннан бүтэрэр эбитий? Отлично, отлично, друзья. Ну что ж, давайте, наши телезрители тоже сидим у себя дома и наблюдаем за этим прекрасным этапом. Скорость строгания. И болеем за ваши команды. Кто первым закончит, поднимаем руки. Нужно горку довести до синей ленточки, и тогда команды. Тогда команда должна поднять руку, если доведет ее до синей ленточки, друзья. Есть? До синей ленточки, дорогие друзья. Первого уже выбрали, да? Есть? Есть. Бастакы кыттааччыны дьүүллүүр сүбэ буллубут диэтилэр. Да, еще вторых нашли. И осталось выбрать третью команду. Нашим многоуважаемым жюри третью команду. Третью команду. Оо, ыалдьааччыларбыт хайдах курдук күүстээхтэрий. Барбыт дуу! Вы большие молодцы, вы большие молодцы наши болельщики. Вы очень сильно подготовились, чтобы поддержать наши команды. Ну что ж, мы выбрали первые две команды, осталась третья команда. Кто же выйдет в суперфинал? До суперфинала осталось очень мало. Кып-кыранан дьэ билигин киириэхпит. Очуминне турбутум буоллар долгуйаммын бартын ыһабын духайыбын до. Здесь идет просто... Я не представляю сейчас, как идет вообще. Все. Есть. Стоп, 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 друзья, мы выбрали три команды. Три команды. Огласите, пожалуйста, какие команды. В следующий тур выходят команды под номерами 10, 13 и 14. Спасибо нашим многоуважаемым жюри. Спасибо командам. Аплодисменты, болельщики! Спасибо всем за старание. Күндү доҕоттор оттон билигин сценаҕа көрсүҥ сахалыы куттаах Айал Кириллин Күндэл. Друзья, сейчас, дорогие зрители, перед вами Хомусист виртуоз мира, звезда жанра этнической музыки мирового масштаба, заслуженная артистка Республики Саха-Якутия Альбина Дегтярева, Айрхана Хомус Хотун! Альбина Дегтярева Айархана. Встречаем Отор сыанаҕа көрсүҥ сахалыы куттаах Аял Кириллин Күндэл. Үтэгэһэнэй! Эрэллээх аппынан көтүтэн санаабар кынаттаах курдукпун Артайга иннибэр арыллан аргыардаах артыкка турабын Үөр-көт күлүм аллай аалуоппун аһатан аяк тутан арыдаагым Аллаккы, аллаккы, бай баянай, мичиккөн, бэттэх көрөн, мааныла. Саасаадах санныбар илинэн, алуадым иннигэр нөрүйдüm. Нохтолох сүрэҕим күүһүгэр эр санаам хаҥыла иитиллэр. Үөр-көт күлүм аллай аалуоппун аһатан аяк тутан арыдаагым. Аллаккы, аллаккы, бай баянай, мичиккөн, бэттэх көрөн, мааныла. Үөр-көт күлүм аллай аалуоппун аһатан аяк тутан арыдаагым. Аллаккы, аллаккы, бай баянай, мичиккөн, бэттэх көрөн, мааныла. Үөр-көт күлүм аллай аалуаппунатан аяк тутан эридэҕим. Аллаккы, абакы, бай баянай, мичиккөн, бэттэх көрөн, мааныла. Үөр-көт күлүм аллай аалуаппунатан аяк тутан эридэҕим. Аллаккы, абакы, бай баянай, мичиккөн, бэттэх көрөн, мааныла. Аял Кириллин Күндэл, уонна народный ансамбль Кыталык. Ну что, дорогие друзья, уважаемые гости, наступает долгожданный момент. Суперфинал нашего конкурса. Күндү көрөөччүлэр дьэ күрэхпит саамай чулуу күүстээх командалара эһиги иннигитигэр билигин тахсыахтара. Бүтэһик түһүмэхпитигэр алта команда киирдэ. Финалга алта команда ааста. И встречаем на нашей сцене команда под номером 2 из Гагаринского округа Виктория и Николай Лаптевы. Встречаем команду под номером 3 из микрорайона Кангаласы Яна Хуцин и Альберт Бондарев. Команда под номером 6 из Октябрьского округа Марианна Наумова и Василий Баланов. Команда под номером 10. Команда Русской-Устинцы Лидия Ефимова и Василий Самойлов. Команда под номером 13 из Томпонского улуса Валентина и Николай Эвристовы. И команду под номером 14 из Усть-Янского района Александра и Иннокентий Колесовы. Сыанаҕа ыҥырабыт убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэни, онтон билигин биһиги финалбыт саҕаланыаҕа. В суперфинале, дорогие друзья, в жюри оценивает качество строгания, где учитывается красота стружек, высота горки. Все шесть команд будут бороться за звание победителя конкурса «Строганина 2024». Ура! Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ биһиги полуфиналбыт биһиэхэ дьэ суперфиналбыт дьэ саҕаланар. Уонна дьүүллүүр сүбэ бэлэм, кыттааччылар эмиэ бэлэмнэр. Уонна раз, Два, три! Начали, друзья! Давайте, болельщики, кричим за наших суперфиналистов, друзья! Здесь учитывается красота стружек, высота горки, үрдүк буолуохтаах. Кыһыллыбыт балык уонна кыраһыабайдык көстүөхтээх. Да, друзья, напоминаю, что в отличие от второго этапа, здесь оценивается уже красота стружек, друзья. Здесь команды должны показать максимальное умение, свое умение и мастерство. А болельщики, вы большие молодцы. Похлопаем, похлопаем. Нужна ваша поддержка. Дьэ бүгүн триумф үрдүнэн саамай элбэх балык кэллэ быһыылаах уонна элбэх балык кыһылынна. Эчи үчүгэйин, киһи олоруох курдук. Кыһын чахчы даҕаны, биир даҕаны саҥа дьыл маннык балык аһуоҕа аспат биһиги саамай күндү аспыт буолар. А я напоминаю, что вышли шесть команд после второго этапа. Это команда под номером 2, команда под номером 3, команда под номером 6, команда под номером 10, команда под номером 13, команда под номером 14. Кимнээх кыайаллар эбитэ буолла. Дьэ биһиги Вова көрөөччүлэрбитин кытары кэсэтиэхэйин кинилэр хайыр кэмнэригэр. Дьэрэ бу трибуналары кытары оонньуоххайыҥ. Бу манна олорор бастакы трибуна Баттоо! Арахсыха. Эн ол бар, мен бу бар. Оннук. Дьэ, вы будете моей стороной, друзья, сегодня. Хорошо, кричим максимально. Вся эта сторона. Вы тоже можете участвовать, ребята. Ну что ж, давайте проверим моя сторона. Моя сторона, вы здесь? Үчүгэй, дьэ теперь моя команда. Дьэ мин командам. Тура биэриҥ эрэ баар буоллаххытына. Олох сүрэҕэлдьээмэҥ. Дьэ барда. Биир икки үс баарбыт дуо! Ай, когда, что такое? Олох Что такое? маладьыастар. Команды, обе команды молодцы, молодцы. Похлопайте все вместе, вы здесь! А мы напоминаем, что у нас сейчас идет суперфинал, суперфинал открытого республиканского конкурса «Строганина 2024». Многоуважаемое жюри у нас смотрит и следит за каждой стружкой, за каждой стружкой и за красоту наших горок, друзья. Дьэ кимнээх кыайаллар эбитэ буолла. Өр-өр бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн баран түп-түргэнник ол түгэммит үүннэ. Уонна дьэ ким түргэнник кыһа охсубут, уонна кыраһыабайдык кыспыт дьэ кыайыылаах буолуоҕа. Да, кстати, друзья, мы за лучших болельщиков у нас тоже есть приз, я напоминаю. У нас есть приз, это мешок кобейских карасей. Ньидьили собото биир куул. Так что, болельщики, покажите максимальный шум! Ону доҕоттор дьүүллүүр сүбэ быһаарбат биһиги Вовалыын быһаарыахпыт. Дьонон кытаатабыт биир куул собо манна кэлэн турар. Ньидьили собото. Айка, ол иһин кытаатан биэрэбит, доҕоттор. Ыалдьааччылар баар буоллаххытына олох күүскэ хаһыытаан биэрээриҥ. Биһиги кыттааччыларбытыгар кэлэбит, кыттааччыларбыт дьэ ким хайа иннинэ номнуо бэлэмнээн бүтэрэн эрэллэр. Ким саамай үрдүк гынан уурар эбитий, ону тэҥэ көннөрү үрдүк эрэ буолбакка, кыраһыабайдык кэрэтик көстүөхтээх. Адьахай. Хай опять түгэн буола турар командаларга. Оннук кыайыылаах быһаарыллара чугаһаатар чугаһаан иһэр. Это финалисты, друзья. Было 16 команд, и сейчас у нас 6 суперфиналистов. Ок ыалдьааччыларбыт дьараахтан хаһыытыы-ыһыытыы олороллор. Санатабыт бу араас улуустартан кэлэн кытталлар. Онон өрөспүүбүлүкэ аатын ылар. Манна өрөспүүбүлүкэ улуустарыттан араас дьон кэлэн олорор. Кинилэр бэйэлэрин хамаандаларыгар биллэн турар ыалдьаллар. Кыттааччыларбытын араас өттүттэн хаартыскаҕа түһэрэллэр, камераҕа усталлар. Барыта эһиги хараххыт далыгар. Илиилэрин ууналлар. Ону барытын линейканнан кээмэйдээн көрөллөр. Так, команды, команды. Үчүгэйдик сууллубат курдук ууруоххутун наада. Биир балыгын аһа үчүгэйдик үөһэ уурдулар даҕаны, үчүгэйдик туттарбаккалар түһэн хаалла. Лентаны дьүүллүүр сүбэ мэһэйдиэ диэннэр ылан эрэллэр быһылаах араската. А мы напоминаем, что здесь оценивается красота стружки, а также и высота горки тоже оценивается. Как вы видите, у наших многоуважаемых жюри есть свои линейки, которыми они решат, кто же на, у нас победил в этом этапе. Третий этап – суперфинал Строганина 2004. Дорогие болельщики, вы здесь? Или вы устали? Нет, дииллэр буолла. Молодцы. Вот команда с белыми флагами. Вы молодцы, ребята. Похлопайте себе. Покричите еще громче. Вообще, болельщики, вы молодцы. Подготовились как надо. Надписи. Все с собой взяли. Наһаа үчүгэй, киһи көрөн үөрэр. Хайдах курдук бэлэмнэнэн кэлбиттэрий. Билигин кыайыылаахпыт быһаараллара олох аҕыйах бириэмэ хаалла. Кыратык кэтэһэ түһүөххэйиҥ. А я напоминаю, что у нас, друзья, в суперфинал вышли команды под номером 2 из Гагаринского округа Виктория и Николая Лаптевы. Команда под номером 3 из микрорайона Кангаласа Яна Хуцин и Альберт Бондарев. Команда под номером 6 из Октябрьского округа Марианна Наумова и Василий Баланов. Команда под номером 10, команда «Русскоустинцы» Лидия Ефимова и Василий Самойлов. Команда под номером 13 из Томпонского улуса Валентина Николай Эвристовой. И команда под номером 14 из Усьянского района Александра и Иннокентий Колесовы. Молодцы. Ну что ж, уважаемое жюри, у нас идет бурное обсуждение. Я просто тоже хочу ходить, ходить и что-то решать здесь, но я здесь ничего пока не решаю. Но я решаю, кто же станет лучшими болельщиками. Да. Поэтому, друзья, болеем, кричим, и, возможно, именно ваша команда заберет целый мешок кобяйских карасей. Оннуга биһи буобалын кыахтаах баатык көрө сылдьыбыт бу. Онтон биһи быһаарарбыт диэн биһиги хаамай үчүгэйдик бу ыалдьыбыт биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Көхтөөх кыттааччыларбытыгар. Дьэрэм. Команды потихонечку завершают, завершают, завершает свой третий этап, где оценивается красота стружки и высота горки. Многоуважаемый жюри нас оценивает все эти пункты. Дьэрэм. Дьүүллүүр сүбэ баһаалыста таллаххытына биһиэхэ биллэрээриҥ. Барытын кэрийэ сылдьан көрөллөр. Тут очень все серьезно. Дьэрэ, дьүүллүүр сүбэ биир-биир кэлэн бэрэбиэккэлиир эбит. Сыалаах да сыалаах, амтаннаах да амтаннаах Сахабыт сирин күндү балыктара. Барытын линейкэннэн кээмэйдээтилэр. Дьүүллүүр сүбэ бэйэтигэр түмүк оҥоһунна быһыылаах. Команды суперфиналисты, вам аплодисменты от ваших болельщиков. Друзья, давайте похлопаем. Команды Наһаа молодцы. маладьыастаргыт олох. Эһиэхэ ытыстыаһа. Маннык аҥардас кыттар диэн эмиэ үөрүү, эмиэ дьол буолар. Дьиэ кэргэни биир сомоҕолоһууга тириэрдэр. Ну что ж, уважаемые команды, вы почувствуете этот момент. Вы сейчас находитесь в суперфинале открытого республиканского конкурса «Строганина-24». И за вас болеет весь триумф, друзья. Давайте похлопаем, похлопаем команда, молодцы. Дьүүллүүр сүбэ миэстэлэригэр атаарабыт, кинилэр түмүк оҥоһуннулар. Сөп, уонна тон салгыы барар буоллаха. Ну что ж, давайте провожаем наше многоуважаемое жюри. Они выделили, они уже учли все работы. Командам еще раз бурные аплодисменты. И, дорогие зрители, встречайте на нашем празднике звезда якутской сцены, самая зажигательная девушка севера с невероятной энергией. Встречайте Олимпия! Балык бырааһынньыгынан итии-истиҥ! Эҕэрдэ буолуохтун! Кыл барар тундарым саскыта, кыл барар тундарым тулуга. Кэрэ кыыс барахсан кэтэһэр, кэрэ кыыс барахсан көһүтэр. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум тапталым уйата, мин дьолум тапталым үөрүүтэ. Ыксалаҕы хонук бытаарар, ыксалаҕы хонук мунчаарар. Мин тойон сүрэҕим тардыһар, мин тойон сүрэҕим тиэтэйэр. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум тапталым уйата, мин дьолум тапталым үөрүүтэ. Кыл барар тундарым саскыта, кыл барар тундарым тулуга. Кэрэ кыыс барахсан кэтэһэр, кэрэ кыыс барахсан көһүтэр. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум тапталым уйата, мин дьолум тапталым үөрүүтэ. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум, мин дьолум тапталым уйата, мин дьолум тапталым үөрүүтэ. Мин дьолум тапталым уйата, мин дьолум тапталым үөрүүтэ, мин дьолум тапталым үөрүүтэ. Олимпия! Ну что, друзья, Олимпия, бурные аплодисменты! Бурные аплодисменты! Гея, давай мы пройдем вперед. Мы пойдем вперед. Для лох- Сөп онно билигин биһиги биир куул собобутун туттарыахтаахпыт. Поэтому мы идем к вам, наши болельщики. Мы сейчас выберем лучшую команду болельщиков, которые подготовились, покричали. Но если честно, мы уже выбрали, выбрали одну команду победителей, которой мы вручим один мешок кобейских карасей. Өссө биирдэ ону туоһулуур курдук хаһыытаан-ыһыытаан биэрэбит. Дьэрэн, Дьокуускай куорат Ну что ж, баарбыт болельщики! Это было сделать очень сложно. Это было сделать очень сложно. Ну окей, давай, объяви, как ты думаешь? Но мы выбрали бу бэлэмтэ таҥастаахтартан биир кыттааччы баһаалыста кэлэргит буоллар бу маҕан таҥастаах бу кэлэн олороҕуччу бу хаамай ыһыытаабыт хаһыытаабыт дьон эһиги кыайыылаах буоллугут бэлэмнэнэн аҕай кэккит ытыспыт тыаһа ыалдьааччыларбытыгар баһаалыста манна аһардаҕыт да биһиги биир куул Все команды, которые подготовились, вы большие молодцы, вы большие молодцы. Но все-таки на конкурсе нужно нам выбрать команду, которая больше всех кричала и болела за весь этот период, друзья. Давайте похлопаем, похлопаем, друзья! Ох, Ты! О, здорово, привет! Хайа, ханнык улуустан? Биһиги Мэҥэ Хаҥаластарга ыалдьан Мэҥэ Хаҥаластар! Мэҥэ Хаҥалас! Мэҥэ Хаҥалас! Аплодисменты! Наһааччы. Наһааччы. Дьэ уонна куллаах биһиги туохпутун хобобутун билигин туттарыахпыт үөрдэ көтүтүтэ. Кэбээйи недели аатырбыт соботун баһаалыста таһааран биэрэргитигэр собобутун билигин биһиги үөрэ-көтө туттарыахпыт. Давайте, друзья, мы выбрали наших победителей. Отлично, вот, вот наш приз. Давайте поднимем, давайте поднимем, давайте похлопаем, похлопаем, друзья. Вот наш приз. И лучшие болельщики становится команда из Мегино-Кангаласского улуса. Ваши аплодисменты! Туттаран кэбиһиэх, итен берең Давайте, браво. До машины, быстро. Онто билигин наһаа үчүгэй истиэхпит. Песня Кындыкан. Саха күндү көрөөччүлэр, Саха сирин самай чаҕылхай эдэр ырыаһыта Киджа уонна Liberty Nation үҥкүү бөлөҕө. Дохсун ытыс, ваши бурные аплодисменты. Киджа! Дьяволор! Hey, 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 hey. Эн хараххар дьүкэ билэҥэ Эн хамнаныыгар хоту дойду тыала Хэжэ, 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 хэжэ Хоту дойду кыыһа мин сүрэҕим хоруна Эн дойдуга күндэлэс күн Хайдаҕыҥнабын этиий миэхэ Ийэ сиргэ куйаар халлаан Түүн ханнык өҥүнэн бүрүнэрий Хэжэ, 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 хэжэ Хоту дойду кыыһа мин сүрэҕим хотуна Сүрэҕим төлөнө сылытар тымныыга Көрөр көрүҥ санатар уоту Тыйыс тымныыга буурҕаҕа тыалга Харылана иһиллибит эн кутуҥ Ол иһин да майгылыын атыҥҥын Ол иһин да эн миигин куртаттардыҥ Кроме тебя никто мне не нужен. Без тебя падаю, как комета. Тебя в этом танце кружит, будто ты унесенная ветром. Ты как водопад, я всюду искал тебя. Ведь ты прекрасна, как весна. И я готов утопать в тебе. А ты танцуй для меня. Хэжэ, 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 хэжэ Хоту дойду кыыһа мин сүрэҕим хотуна Хэжэ, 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 хэжэ Хоту дойду кыыһа мин сүрэҕим хотуна Хэжэ, хэжэ, хуруйа, хуруйа Хэжэ, хэжэ, хуруйа, хуруйа. 2014 года в рамках фестиваля «Зима начинается с Якутии» проводится гастрономический фестиваль «Вкус Якутии». Ведущие рестораны города Якутска в течение нескольких дней представляют лучшие блюда якутской национальной кухни в современной подаче. В рамках гастрономического фестиваля проходят мастер-классы шеф-поваров, барменов, кондитеров, дегустация национальных блюд, научно-практическая конференция по питанию, презентации и ярмарки продажи. В основе проведения праздничных мероприятий лежит идея единения, обмен культурными традициями народов Якутии, продвижение самобытной культуры и традиций народов Севера, развитие и сохранение культуры питания народов Якутии, развитие самобытной гастрономической культуры на базе локальных экологических продуктов. В этом году приняли участие в фестивале 9 заведений и ресторан «Ортодойду», который представил свой гастрономический театр «Олонхо». Ресторан современной якутской кухни «Республика», который представил гастрономический сет «Рожденный в республике». Автор сета – шеф-повар Герман Усов. Ресторан-бар «Чукча», гастрономический сет «Дикие», Ресторан «Зеленый город», гастрономический сет «Истоки», шеф-повар Дмитрий Ким. Ресторан «Китчен», гастрономический сет «Дыхание севера» от шеф-повара Евгения Новгородова. Ресторан «Фри Фло Кабинет», гастрономический сет «Северное сияние вкусов», шеф-повар Дмитрий Лунев. Ресторан «Крыша», гастрономический сет «Северный вкус». Ресторан «Зазеркалье», гастрономический сет «Ресторан Фрифло». Кантри-стейк «Первопроходцы», шеф-повар Александр Кузьмин. Сет «Изобилие вселенной Олонхо», шеф-повар Денис Илюшин. Центр якутской кухни «Махтал», гастрономический сет «Путешествие по Якутии». Жюри оценивало презентацию заведения и гастрономического сета, подачу и оформление блюда, профессионализм и командное выступление поваров, ну и, конечно, авторскую позицию шеф-повара. Дорогие друзья, начинается торжественная церемония награждения победителей гастрономического фестиваля «Вкус Якутии». На сцену для награждения приглашается Татьяна Александровна Тымырова, председатель Национальной ассоциации рестораторов и ательеров Ассоциация гостеприимства Республики Саха-Якутия, автор проекта гастрономического фестиваля «Вкус Якутии». Итак, победителем в номинации «За лучшую презентацию дегустационного сета» становится Центр якутской кухни «Махтал». Аплодисменты победителям! Центру якутской кухни «Махтал». На сцену для награждения приглашается министр предпринимательства, торговли и туризма Республики Саха-Якутия Тимур Юрьевич Ханды. Победителем в номинации «За оригинальность и оформление современной подачи блюд в дегустационном сете» становится ресторан «Китчен». Шеф-повар Евгений Новгородов. Ваши аплодисменты победителю! На сцену для награждения приглашается эксперт из города Казани, Республики Татарстан, председатель судейской коллегии международного турнира молодых поваров Александр Саховский. Итак, победителем в номинации «За креативный и инновационный сет» становится ресторан «Кантри Стейк», шеф-повар Денис Илюшин. Аплодисменты победителю! Для вручения специального приза Торгово-промышленной палаты Республики Саха-Якутия на сцену приглашается президент Торгово-промышленной палаты Республики Марина Олеговна Богословская. Победителем в номинации «Лучшее обслуживание и сервис» становится ресторан «Чукча». Шеф-повар, владелец Ольга Крылова. Аплодисменты победителю! Для вручения специального приза «Обучение в лучшем заведении страны. Высшая школа гастрономии Института гастрономии Сибирского федерального университета» от Ассоциации гостеприимства и ресторанного холдинга Александра Скрипина на сцену приглашается Татьяна Александровна Тымырова, председатель Национальной ассоциации рестораторов и ательеров Ассоциация гостеприимства Республики Саха-Якутия. Специальный приз в номинации «За креативный подход, стремление к развитию и мастерству» вручается молодому и талантливому повару Герману Усову, ресторан «Республика». Для вручения наград победителю гастрономического фестиваля на сцену приглашается исполняющий обязанности главы городского округа город Якутск Георгий Игоревич Гаврильев. Итак, обладателем Гран-при становится ресторан «Кабинет». Шеф-повар Дмитрий Лунев. Ваши аплодисменты победителям, обладателям Гран-при, ресторану «Кабинет». Победителям вручается кубок главы и денежный сертификат на сумму 100 тысяч рублей. Еще раз бурные аплодисменты всем победителям! Дорогие зрители, сегодня у нас праздник настоящей якутской зимней свежести и задора. И поэтому для вас звучит хит многих десятилетий «Увезу тебя я в тундру». Поет солист Государственной филармонии Якутии Алексей Солдатов. Увезу тебя я в тундру, увезу к седым снегам. Белой шкурою медвежьей брошу их к твоим ногам. По хрустящему морозу поспешим на край земли. И среди сугробов дымных затеряемся вдали. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним И отчаянно порвемся прямо в снежную зарю. Эй, ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Увезу тебя я в тундру, увезу тебя одну. Ярким северным сиянием твои плечи оберну. Звездный не загорится на ресницах серебром. Сколько хочешь самоцветов мы с тобою соберем. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним И отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю. Эй, эй, ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Увезу тебя я в тундру, и тогда поймешь ты вдруг, почему к себе так манит, так зовет полярный круг. Ничего, что здесь метели, не беда, что холода. Если ты полюбишь север, не разлюбишь никогда. Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним И отчаянно ворвемся прямо в снежную зарю. Эй, эй, ты узнаешь, что напрасно называют север крайним. Ты увидишь, он бескрайний, я тебе его дарю. Эй! В этом году международный конкурс ледовых и снежных скульптур «Бриллианты Якутии» прошел в рамках республиканского фестиваля «Зима начинается с Якутии» с 25 ноября по 1 декабря 2024 года. Организаторами конкурса являются окружная администрация города Якутска и ледовый парк «Северное сияние». Бурными аплодисментами встречаем участников конкурса. Команда города Якутска «Хот Ай» Николай и Константин Колодезниковы. Команда города Якутска «Виа» Вера Семенова и Анна Еремеева. Команда города Якутска «Чоку» Алексей и Максим Капитоновы. Команда города Якутска «Айс Дрим» Василий Камшилин и Алексей Петров. Команда города Якутска «Хотун» Людмила Федорова и Александра Неустроева. Команда города Якутска «Холодное искусство» Владислав Худаев и Юрий Карпов. Команда Татинского улуса «Тата» Василий Назаров и Василий Лопатин. Команда Татинского улуса «Грань» Петр Егоров и Василий Тистяхов. Команда Намского улуса «Модут» Василий и Анатолий Аргуновы. Команда Нюрбинского улуса «Егольжа» Герасим и Дмитрий Максимовы. Сборная команда Республики Саха-Якутия «Көмүс Кинаттар» Валерий Стручков из Мегино-Кангаласского улуса и Алена Абрамова из Хангаласского улуса. Сборная команда «Дел Тага» Анна Савина из города Якутска и Мария Шадринова из Мегино-Кангаласского улуса. Сборная команда республики Мусхар Григорий Максимов из Намского улуса и Август Михайлов из Нюрбинского улуса. Сборная команда республики Ботурдар Виктор Стручков из Намского улуса и Егор Захаров из Хангаласского улуса. Сборная команда республики Омун Архип Скрябин из Мегино-Кангаласского улуса и Геннадий Оллонов из Усть-Алданского улуса. Команда Хабаровского края «Амурский бархат» Ирина Заславская и Наталья Гончарова. Команда Хабаровского края «Вечные студенты» Анастасия Емельянцева и Святослав Бирюков. Команда Приморского края «Дерсу» Сергей Козлов и Евгений Чедаев. Команда Монголии «Зимние герои» Энхбаяр Чулун-Хедер и Цент Очир Санжа. Команда Китайской Народной Республики Лунцзян Форест Индустрия Мэн Сьянго и Сюн Хаян. Для вручения наград за третье место по итогам конкурсов «Блиц-турнир», «Ледовые скульптуры» и «Снежные скульптуры» на сцену приглашается председатель жюри, 12-кратный победитель международных конкурсов по ледовой скульптуре, четырехкратный чемпион мира по ледовой скульптуре, член Московского объединения художников, российский скульптор Сергей Владиславович Целебровский, город Москва. Медалью за третье место по Блиц-турниру и денежным сертификатом на сумму 60 тысяч рублей награждается команда Китайской Народной Республики Лунцзян Форест Индустрия Мэн Сьянго и Сюн Хаян за композицию «Щит Победы». Медалью за третье место по снежным скульптурам и денежным сертификатом на сумму 50 тысяч рублей награждается команда Таттинского улуса «Татта» Назаров Василий Александрович и Лопатин Василий Васильевич за композицию «Рассвет». Медалью за третье место по ледовым скульптурам и денежным сертификатом на сумму 70 тысяч рублей награждается команда города Якутска «Чоку». Капитонов Алексей Иванович и Капитонов Максим Алексеевич за композицию «Терютении». Для вручения наград за второе место по итогам конкурсов «Блиц-турнир», «Ледовые скульптуры» и «Снежные скульптуры» на сцену приглашается директор общества с ограниченной ответственностью «Ледовый парк Северное сияние», председатель Ассоциации ледовых мастеров Республики Саха-Якутия Алексей Прокопьевич Демьянов. Медалью за второе место по Блиц-турниру и денежным сертификатом на сумму 70 тысяч рублей награждается команда Нюрбинского улуса Егольжа Максимов Герасим Егорович и Максимов Дмитрий Егорович за композицию «Смерть фашизму». Медалью за второе место по снежным скульптурам и денежным сертификатом на сумму 70 тысяч рублей награждается команда Китайской Народной Республики Лунцзян Форест Индустрия Мэн Сьянго и Сюн Хаян за композицию «Межвременной диалог». Медалью за второе место по ледовым скульптурам и денежным сертификатом на сумму 100 тысяч рублей награждается команда Намского улуса «Модут» Аргунов Василий Артемьевич и Аргунов Анатолий Васильевич за композицию «Притяжение к солнцу». Для вручения наград победителям конкурсов «Блиц-турнир», «Ледовые скульптуры» и «Снежные скульптуры» на сцену приглашается исполняющий обязанности главы городского округа город Якутск Георгий Игоревич Гаврильев. Кубком и медалью за первое место по Блиц-турниру и денежным сертификатом на сумму 80 тысяч рублей награждается команда Монголии «Зимние герои» Энхбаяр Чулунхедер и Цент Очир Санжа за композицию 1941. Кубком и медалью за первое место по снежным скульптурам и денежным сертификатом на сумму 90 тысяч рублей награждается команда Республики Саха-Якутия Омун. Скрябин Архип Николаевич, Мегино-Кангаласский улус, Оллонов Геннадий Николаевич, Усть-Алданский улус за композицию «Машина времени». Кубком и медалью за первое место по ледовым скульптурам и денежным сертификатом на сумму 150 тысяч рублей награждается команда Нюрбинского улуса Егольжа. Максимов Герасим Егорович и Максимов Дмитрий Егорович за композицию «Дети солнца». Дорогие друзья, давайте поддержим победителей, всех победителей бурными аплодисментами. Окружная администрация города Якутска выражает благодарность нашим спонсорам за безвозмездную помощь и всемирную поддержку в подготовке и проведении международного конкурса ледовых и снежных скульптур «Бриллианты Якутии» и вручает благодарственные плакетки и памятные подарки. Лене Петровне Федотовой, директору общества с ограниченной ответственностью «Тритон», ювелирная сеть «Золотник». Выражаем благодарность нашим спонсорам. Лене Петровне Федотовой, директору общества с ограниченной ответственностью «Тритон», ювелирная сеть «Золотник». Константину Владимировичу Рогову, генеральному представителю общества с ограниченной ответственностью «Макита». Максиму Владимировичу Феоктистову, генеральному директору общества с ограниченной ответственностью «Топ Ритейл». Виктории Игоревне Андреевой, генеральному директору РИК «Якутский фонд недвижимости». Василию Егоровичу Куприянову, директору общества с ограниченной ответственностью УРУ. Александру Кирилловичу Павлову, генеральному директору общества с ограниченной ответственностью КРГ. Николаю Николаевичу Долгунову, председателю правления акционерного коммерческого банка «Алмазэргиэнбанк», акционерное общество. Александру Егоровичу Кычкину, генеральному директору акционерного общества «Комдрагметалл» Республики Саха-Якутия. Дорогие друзья, еще раз поддержим бурными аплодисментами наших спонсоров. И, конечно, наш зимний праздник, наш фестиваль не может пройти без этой замечательной и всеми любимой вот уже многие десятилетия песни. Этой песне в этом году исполняется 55 лет. Тундра в исполнении Айсы и Ивана Лаврентьева. Сахам сирин сэргэтэ үтүө күнүнэн! Добрый вечер! Тундара, тундара, мин тулам тумара, эргичи маңан харен силер кең куяр. Дорогие друзья, наступает долгожданный момент. Приглашаем на сцену всех участников республиканского конкурса «Строганина 2024». Күндү көрөөччүлэр эһигиннигитигэр дьэ көрдүгүт хас да түһүмэҕи ити курдук элбэх да элбэх кыттааччыларбыт бүгүн эһиэхэ анаан балык кыстылар. Участники, мы приглашаем вас всех. Давайте аплодисменты, аплодисменты подарим бурные нашим всем участникам нашего конкурса «Строганина 2024». Барыларын ыҥырдыыбыт эһигиннигитигэр бу күннээххэ саамай чулуу сылбырхай быһый хамаанда кыттааччылара кэлэллэр. Онон дьэ кыттааччылар дьоҕурдарын, талба талааннарын барытын көрдөрдүлэр. Онтон бастакы күрэхпит биһиэхэ дьиэтээҕи сорудах этэ. И каждому участнику вручаются сертификаты и памятные подарки, друзья. Давайте похлопаем, похлопаем, друзья. Для вручения наград в номинации «Домашнее задание» на сцену приглашаем члена жюри, основателя предприятия по переработке рыбы «Хоту-Балык», обладатель номинации «Качество строгания 2019», обладателя Гран-при конкурса «Строганина 2018» и 2021 Алексея Ивановича Птицына. Ну что, друзья, и победителем в номинации «Домашнее задание». Всем участникам сертификаты. Давайте подарим аплодисменты всем нашим участникам еще раз, друзья. И смотрите, победителем в номинации «Домашнее задание» и дипломом, и денежный сертификат на сумму 20 тысяч рублей становится команда под номером 11. Сайсарский округ. Александр Ильич и Лена Николаевна Винокуровы. Эҕэрдэлээн биһиэхэйиҥ Винокуровтар дьиэ кэргэни Сайсарский округ дьиэтээҕи сорудахха саамай элбэх баалы ыллылар. Аплодисменты, друзья, аплодисменты. Сөп. Махтанабыт. Дьонтон сымса сылба түргэн туттуулаах тоҥ балыгы кыһан кыайыылаах команда түмүгүн таһаарарга ыҥырабыт. Дьүүллүүр сүбэ чилиэнин, Дьокуускай куорат Дууматын аппаратын салайааччытын Сергей Леонидович Диодоровы. Баһаалыста. Дьэ уонна кыайыылаах ким буолбутуй? Победителем в номинации «Скорость строгания» становится команда под номером 14. Узьянский Улус. Победителям вручается диплом и денежный сертификат на сумму 30 тысяч рублей. Колесов Иннокентий Иванович и Колесова Александра Павловна. Ваши бурные аплодисменты! Таһынан биэриэхэйиҥ күндү доҕоттор кыайыылаахтары эҕэрдэлээн уруйдаан айхаллаан биэрэбит. Поздравляем! Для вручения наград в номинации «Качество строгания» приглашаем члена жюри, заместителя главы городского округа города Якутск Владимира Евгеньевича Дорожкина. Ну что ж, и победителем, победителем номинации «Качество строгания» становится команда под номером 13 Томпонский Улус. Ура! Поселок Хандыга. Победителям вручается диплом и денежный сертификат на сумму 40 тысяч рублей. Эвристов Николай Дмитриевич и Эвристова Валентина Петровна. Бурные аплодисменты. Поздравляем! Дорогие друзья, Слово для поздравления предоставляется исполняющему обязанности главы городского округа город Якутск Георгию Игоревичу Гаврильеву. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьоллоох Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Добрый день, уважаемые горожане, гости нашей столицы. Мы все вместе стали с вами свидетелями такого великолепного, красивого, азартного мероприятия. И хочется подчеркнуть, что с каждым годом уровень проведения у нас повышается, уровень конкурентности тоже у нас с каждым годом повышается. И очень отрадно, что сегодня среди посетителей я вижу как пожилое поколение, старшее поколение, как и много молодежи. Наша задача привить наши традиции, мастерство нашим подрастающим детям, будущему, чтобы не забывали, как строгать рыбу. Но в то же время нам необходимо позаботиться о том, чтобы вот эта наша северная, нежная, вкусная рыба, она в том числе и не пропала через десятки лет. Хочу сегодня поблагодарить отдельно организаторов, всех тех, кто вот на протяжении многих дней занимался этим трудом. Отдельное спасибо участникам. Сегодня у нас 16 команд, в том числе из наших отдаленных уголков республики. Это и команда Булунского района, Оймяконского, Томпонского, ну и, конечно же, наши городские команды. И сегодня, конечно же, они очень хорошо постарались. Была большая конкуренция. И сейчас мы подведем итоги нашего конкурса «Строганина 2024». Всем спасибо. Ну что ж, дорогие друзья, Кубок победителя конкурса «Строганина 2024» вручает исполняющий обязанности главы города городского округа город Якутск Георгий Игоревич Гаврильев и председатель жюри бренд-шеф этнокомплекса «Усадьба Атласовых», амбассадор якутской кухни, региональный представитель Ассоциации шеф-поваров России The Chef's Teams, член гильдии шеф-поваров России Николай Васильевич Атласов, а также Ян Владимирович Ходотевский, модератор программы «Гостеприимные города. Школа управления Сколково. Город Москва». Итак, внимание! Абсолютным победителем республиканского конкурса «Строганина-2024» становится команда Номер 2. Гагаринский округ. Лаптев Николай Иванович и Лаптева Виктория Николаевна. Ура! Обладателям гран-при вручается Кубок победителя и денежный сертификат на сумму 100 тысяч рублей. Гран-при нашего конкурса «Строганина 2024». Команда под номером 2. Гагаринский округ. Кыайыылаахтарга уруй! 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 Ура! Кыайыылаахтарбытын буллубут! Дьэ уонна күндү ыалдьыттар, кыттааччылар тоҥ балык кыһыытыгар Строганина күрэҕин түмүктүүр кэмэ дьэ тиийэн кэллэ. Томороон тымныыга хайа да бэлэҕи хомоппотун бары этэҥҥэ дьоллоох, доруобай, чэгиэн чэбдик буолуҥ! Поздравляем с наступлением прекрасного, волшебного, чарующего времени года – зимы. Пусть в этот день откроется новая счастливая страница книги вашей судьбы. Пусть исполняется желание и сбываются мечты. Будьте счастливы! Кыайыылаахтары барыларын уонна кыттааччылары ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна көмүс торҕон, оҕо образцовай вокальнай студията уонна өрөспүүбүлүкэ бастыҥ үҥкүү бөлөхтөрүн ыҥырабыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, аныгыс көрсүөххэ диэри! До новых.